Personne ne pensait pouvoir voler son cœur. Ni les hommes d'affaires de Nairobi qui lui offraient des fortunes, ni les soi-disant princes qui louaient sa beauté. Mais un étranger est arrivé. Il n'avait ni argent ni statut, seulement un regard honnête, une âme debout face aux douleurs du passé. Et le cœur de Lindiwe s'est mis à battre, pour la première fois, vraiment. N'oubliez pas de vous abonner à notre chaîne, de liker et de laisser un commentaire, s'il vous plaît. Votre soutien est très précieux pour nous. Lindiwe tenait une petite boutique de fleurs à Lusaka avec sa sœur. Elle avait reconstruit sa vie parmi les ruines du passé. Chaque matin, elle se levait avant l'aube, transportait des fleurs fraîches dans sa boutique au milieu des cris des vendeurs de rue. Même quand elle souriait, une tristesse restait visible dans ses yeux, car personne ne savait que les épines de ces roses saignaient encore dans son cœur. Un matin, au marché, son regard se posa sur lui. Un homme vêtu simplement, calme, la peau brune. Très ordinaire au milieu de la foule, mais Lindiwe ne l'a pas manqué. Sa façon de tendre la main vers une fleur, comme s'il retrouvait enfin quelque chose qu'il cherchait depuis des années, l'a bouleversé. Son nom était Tabo. Après avoir acheté les fleurs, il lui a souri poliment, a remercié et s'est éloigné. Mais Lindiwe est resté troublé. Pourquoi avait-il choisi cette fleur? Pour qui? Le lendemain, Tabo revint. Il choisit encore la même fleur. Lindiwe n'a pas pu se retenir. Pourquoi choisissez-vous toujours cette fleur? Parce que ma mère les aimait. Je les dépose sur sa tombe chaque dimanche. Mais cette semaine, pour la première fois, je les offre à quelqu'un que je veux rencontrer. L'intérêt de Tabo pour les fleurs l'amenait dans la boutique de Lindiwe. Mais ce qui le captivait vraiment, ce n'étaient pas les fleurs en vitrine, mais le regard fatigué et digne de la femme derrière la vitre. Au début, il ne venait que le samedi, puis tous les 2 jours. Les fleurs étaient un prétexte. Mais ni lui ne posait de questions, ni Lindiwe n'en exigeait. Certains liens naissent sans parole. Tabo avait grandi dans les ruelles de Lusaka. Silencieux mais résilient. Son père était mineur, sa mère travaillait à la cantine d'une école. Il se levait tôt chaque jour, travaillait dans un atelier de menuiserie et, pendant son temps libre, s'occupait des plantes. Il avait une petite serre chez lui. Un matin, alors qu'il taillait les feuilles devant la boutique, Lindiwe se tordit la cheville. Tabo courut vers elle, ses mains tremblaient en l'aidant à se relever. Ce fut leur premier vrai regard échangé. Dans les yeux de Lindiwe, de la surprise. Dans ceux de Tabo, un désir profond, retenu depuis des années. Ce matin-là, Lindiwe sourit. Pour la première fois, un sourire vrai, sans peur. Peut-être que leur rapprochement a vraiment commencé dans l'ombre de ce sourire. Ce matin-là, Tabo aida Lindiwe à porter les fleurs. Pour la première fois, il entra dans le petit jardin derrière la boutique. Dans ses yeux, une lumière rassurante qui calma les craintes de Lindiwe. Il était silencieux, mais ses gestes étaient tendres. Il observait attentivement son visage. À chaque mouvement, Lindiwe recula d'abord d'un pas, puis s'arrêta, inspira profondément et lui tendit un petit plan. En plantant de la lavande ensemble, ils restèrent silencieux. Mais ce silence devint un pont entre eux, et non une barrière. Lindiwe enterrait sous terre non seulement les racines de lavande, mais aussi ses cicatrices du passé, des cris étouffés, des larmes cachées. Ce soir-là, en se lavant les mains, elle se regarda dans le miroir. Un visage adouci l'y attendait. Un sentiment de confiance, fragile mais réel. Un espoir nouveau, encore sans nom. Le jour suivant, Tabo revint avec une petite boîte en bois contenant des graines de lavande. Puisqu'on les a plantées ensemble, faisons-les pousser ensemble, dit-il. Lindy sourit, puis fronça les sourcils. Je ne fais pas facilement confiance. Tabo hocha doucement la tête. Et moi, je ne gagne pas facilement la confiance. Mais je peux attendre. Depuis ce jour, leur amitié a germé. Leur regard ne portait plus seulement le poids du passé, mais aussi la curiosité de l'avenir. Cette curiosité renaissait chaque matin dans l'odeur de la terre, la vapeur du thé, le confort du silence partagé. Les semaines suivantes, Tabo visita plus souvent. D'abord avec des fleurs, puis les mains vides mais le cœur plein. À chaque visite, il réparait une étagère, installait une table ou apportait un nouveau plan. Lindiwe lui préparait du thé. Les silences se transformèrent peu à peu en paroles timides. Un jour, Lindiwe lui demanda pourquoi il ne s'était jamais marié. Tabo resta silencieux longtemps, puis répondit « J'ai aimé. Mais elle est morte du cancer. Depuis, j'avais promis de ne plus parler, de ne plus toucher. Mais ensuite, je t'ai vu, et tu as mis des couleurs dans mon silence. » Lindiwe resta figée. C'était la première fois qu'un homme lui offrait de la tendresse, pas de la violence. Elle toucha sa main sans réfléchir. Et dans ce geste, une porte s'ouvrit entre leur passé et un futur possible. Ce jour-là, la plus belle fleur de la boutique était leur amitié. Cette amitié devint saluts matinaux, discussions de midi et prières du soir. Lindiwe attendait chaque jour la venue de Tabo. Et lui, il ne commençait plus ses journées sans entendre sa voix. Kofi ne voulait pas d'enfant. La chose dans ton ventre ruine mon avenir, avait-il déclaré.
Une nuit, au cours d'une dispute, il avait poussé Lindiwe dans les escaliers. Elle avait fait une fausse couche. Depuis ce jour, la voix maternelle à l'intérieur de Lindiwe ne revint jamais. Ses larmes ne s'arrêtèrent pas, et son cœur saignait silencieusement. Elle ne riait plus. Ni cri d'enfant, ni amour, ni sécurité. Il n'y avait plus que survivre. S'échapper n'était pas facile. Kofi contrôlait ses comptes bancaires, surveillait son téléphone, tentait de couper tout lien avec le monde extérieur. Lindiwe avait du mal à respirer, mais elle avait caché son espoir parmi les fleurs. Elle avait livré des commandes incomplètes, prétendu avoir reçu un paiement excessif, dissimulé de petits rouleaux de papier sous les boîtes à fleurs. Chaque nuit, elle écrivait une petite note dans son carnet. Un jour, je sortirai d'ici. Un matin, avec les bleus de la nuit précédente sur le visage et tremblante, elle s'était échappée vers Lusaka avec seulement un sac et une peur brûlante à l'intérieur d'elle. Ce jour-là, dans le bus, elle n'avait croisé le regard de personne, comme si les regards allaient frapper son passé à son visage. La nouvelle ville lui semblait d'abord étrangère, puis peu à peu elle devint un refuge. Dans un premier temps, elle avait travaillé dans une boulangerie. Se levant dans l'obscurité du matin, portant des sacs de farine de ses mains, pétrissant la pâte toute la journée. Même si la vapeur du pain ne lui retirait pas le froid de son corps, elle commençait lentement à dissiper les couches gelées de son âme. En plongeant ses mains dans la pâte, il lui arrivait parfois d'oublier les échos du passé, les cris de Kofi, les hurlements déchirants de la nuit, la honte qu'elle ressentait en se regardant dans le miroir. Au fur et à mesure que la pâte s'adoucissait, son cœur se réchauffait lentement. Chaque matin, elle se regardait dans le petit miroir derrière la boulangerie, arrangeait ses cheveux de ses mains, et se disait « Aujourd'hui aussi, ça va passer ». Un matin, la femme de son patron lui laissa un vieux livre, des histoires inspirantes pour les femmes. Au début, Lindiwe était hésitante, mais elle commença à lire. Chaque soir, avant de se coucher, une page. Au fil du temps, elle se perdit entre les phrases. Les livres lui rappelaient son ancien rêve. Petite, elle voulait devenir enseignante. Elle acheta ses vêtements dans des marchés de seconde main, et lorsqu'elle trouva une robe qui lui allait, ses yeux s'emplirent de larmes. Quand elle se regardait dans le miroir, elle découvrait quelque chose qu'elle n'avait pas vu depuis des années, une femme. Pas seulement un corps qui luttait pour survivre, mais une personne qui souhaitait retrouver la vie. Puis un jour, en voyant un bouquet de lavande flétrie vendu dans la rue, ses yeux s'embuèrent soudainement. La lavande était la seule chose qu'elle avait mise dans sa poche le jour où elle avait fui Kofi. À ce moment-là, elle prit une décision. Elle allait guérir avec des fleurs. Mais pas seulement pour elle-même, d'autres femmes aussi. Parce qu'elle ne voulait plus seulement survivre. Dans chaque femme qu'elle croisait du regard, elle voyait son ancien moi. Et elle voulait leur dire « Regarde, je suis ici. Toi aussi, tu peux y arriver ». Elle retrouva sa sœur. Deux femmes brisées, se réunissant avec un espoir. D'abord, elles montèrent un petit stand. Ensuite, Lindy ne vendit pas seulement des fleurs, elle leur raconta son histoire. Chaque bouton devint une cicatrice. Chaque bouquet, une renaissance. Avec le temps, leur petite boutique se transforma en un lieu de guérison pour les femmes. Elle n'eut plus de nouvelles de Kofi pendant des années. Mais une peur sourde persistait toujours. Et si un jour il se présentait à ma porte? Et un jour, il apparut réellement. Mais cette fois, elle n'était pas seule. À ses côtés se tenait un homme droit à beau. Quand Kofi s'était matérialisé devant la boutique de fleurs, il était presque soir. Son visage portait la cruauté des années, et dans son regard, on pouvait voir sa volonté de dominer encore. « Tu es toujours ma femme », dit-il. Malgré la rapidité de son cœur, Lindiwe ne détourna pas le regard. « Je ne le suis plus. Je n'appartiens plus à personne. » Lorsque Tabo entra, l'atmosphère devint glaciale. Kofi ne le connaissait pas. Mais lorsqu'ils se croisèrent du regard, il ressentit quelque chose, cet homme n'était pas une proie facile. Le silence dura peu. Kofi s'avança de manière menaçante, mais Tabo se mit devant lui. « Pars d'ici. Cette femme n'est plus ton ombre. » Kofi se retourna et s'en alla, mais l'affaire n'était pas close. Le lendemain matin, les fenêtres de la boutique étaient brisées et les lavandes éparpillées au sol. L'organisation que Lindiwe avait mise sur pied tomba en morceaux. Tabo arriva, nettoya les vitres en silence. Puis il s'accroupit, posa sa main sur celle de Lindiwe. « Je ne te promets pas un jardin. Mais je te promets que nous reconstruirons ensemble ce qui a été détruit. » Lindiwe baissa la tête. Larmes coulaient de ses yeux. Ces larmes, pour la première fois, n'étaient pas des larmes de peur, mais de la fatigue joyeuse d'un nouveau départ. Les mois passèrent. Les préparatifs du mariage avaient commencé. Lindiwe et Tabo devaient se marier dans 2 semaines. Tout semblait prêt, fleurs, invitations, même une répétition pour un petit groupe de violon avait été faite. Mais parfois, au cœur du bonheur, la vie rappelle les anciennes ténèbres. Un matin, Tabo partait pour voir son oncle malade dans le village, et il resterait quelques jours à Lusaka pour se faire. Ce jour-là, alors que Lindiwe quittait la boutique et marchait chez elle, une silhouette émergea à l'ombre des lampadaires.
Elle accéléra le pas, mais la silhouette se rapprocha. Soudain, on lui couvrit la bouche de la main et enlaça sa taille avec l'autre bras, l'entraînant vers un véhicule. Lindiwe se débattait, mais elle ne pouvait pas crier. Quand la porte du véhicule se ferma, il faisait sombre à l'intérieur. Lorsqu'elle ouvrit les yeux, elle vit Kofi devant elle. Ses cheveux en désordre, ses yeux injectés de sang, sa voix était une menace qui faisait froid dans le dos. Vous m'avez ignoré, mais je suis toujours là. C'est moi qui t'ai créé. Maintenant, tu ne peux plus fuir. Le ventre de Lindiwe se glaça. Le véhicule l'emmena derrière un bâtiment abandonné, plein de débris et de mauvaise odeur. Kofi la garda ici plusieurs jours. Il n'y avait ni lumière, ni lit, ni nourriture décente. Elle passa sa première nuit avec les mains liées et la bouche bâillonnée. Kofi restait assis à ses côtés, marmonnant tout seul, « Tu n'es rien sans moi. Tabo t'a volé, mais je l'ai reprise. » Chaque jour, l'humeur de Kofi variait. Parfois, il restait silencieux, assis dans un coin à l'observer. D'autres fois, il hurlait de colère. Une fois, lorsqu'elle se mit à pleurer, Kofi s'approcha rapidement d'elle et lui gifla le visage. « Ne pleure pas. Quand tu pleures, tu es faible. Tu dois être forte, cria-t-il. La joue de Lindiwe était enflée, mais elle avait retenu ses larmes. Chaque matin, en ouvrant les yeux, elle respirait avec la conviction qu'un jour Tabo viendrait la retrouver. Kofi lui racontait parfois leur passé, puis, dans un accès de fureur, il frappait le sol avec ses poings, puis hurlait de nouveau. « C'est moi qui t'ai créé. Je t'ai donné un nom. Je t'ai aimé. » Mais Lindiwe savait que ce n'était pas de l'amour, c'était une chaîne. Et le maillon le plus faible de cette chaîne était l'obsession de Kofi. Chaque nuit, Lindiwe priait. Ses larmes étaient silencieuses mais résolues. Et la lumière à l'intérieur d'elle, même sur le point de s'éteindre, ne disparaissait jamais complètement. Lindiwe disparut pendant des jours. Lorsque Tabo rentra, la boutique était vide, les fleurs fanées et la porte grande ouverte. Lindiwe's phone était par terre, l'écran fissuré. Une peur indescriptible l'envahit. Il devint fou. Il courut d'abord dans le marché, puis au poste de police. Les policiers prirent sa déclaration, mais ses mains restèrent encore insuffisantes. Ses yeux étaient injectés de sang, sa voix se brisa, ses lèvres tremblaient. « Si quelque chose arrive, je ne vivrai pas », cria-t-il. Cette fois, Tabo chercha Lindiwe jour et nuit dans les rues. Il ne mangeait pas, ne dormait pas. Dame connaissance ancienne, les quartiers arrière, les terminaux de bus, les dépôts de ferraille, il fouilla tout. Chaque matin, il se réveillait avec les mains couvertes de sang de gratter les murs, de frapper les portes. Chaque nuit, il pleurait en tenant le foulard de Lindiwe. « Où es-tu, Lindiwe ? Je ne peux plus tenir », murmura-t-il. Une nuit, alors qu'il marchait dans un quartier désert, il entendit un gémissement étouffé venant d'une barre abandonnée. Son cœur se mit à battre la chamade. À ce moment-là, Lindiwe's sisté, Zanel, qui ne dormait pas depuis des jours, était à ses côtés. Ses yeux étaient injectés de sang, ses mains avaient des callosités à force de prier avec leur mère. Zanel, en entendant le bruit, écarquilla les yeux. « Ça vient de là », dit-elle en tremblant. Tabo leva sa lampe de poche et en entendant à nouveau le bruit, il se mit à courir follement. Sa sœur le suivait. Il se précipita plusieurs fois vers la porte, se cognant avec son épaule, et Zanel le soutint. Lorsqu'ils entrèrent, ils essoufflèrent, leur cœur battant à tout rompre. L'intérieur de la baraque était sombre mais le bruit horrible était net, un sanglot étouffé, une prière, suivie d'un cri masculin. « Tais-toi !» Quand Tabo trouva Lindiwe, son corps se figea. Mais à ce moment-là, son regard se posa sur Kofi qui avançait d'un pas menaçant en hurlant « Je vous avais prévenu. Elle est à moi !» Les yeux de Tabo se remplirent de rage. Après un instant d'hésitation, il serra les poings. « Rien de ce qui t'appartient ne t'appartient !» hurla-t-il et frappa Kofi. Kofi tituba mais répliqua. Les poings volèrent au-dessus de leur tête et l'intérieur de la baraque devint soudainement une scène de combat sauvage. Zanel poussa un cri, Lindiwe essaya de se redresser, mais sa vue était toujours trouble. Kofi tomba au sol mais sortit un couteau de sa poche. « Je vais le nettoyer avec ton sang », hurla-t-il. À ce moment-là, la police fit irruption. Ils plaquèrent Kofi au sol. Un policier cria « Lâche l'arme, mets tes mains derrière ta tête ». Kofi resta cloué au sol. Tabo, haletant, se précipita vers Lindiwe. Ses yeux brillaient dans l'obscurité, mais cette fois-ci, ce n'était pas par la peur mais par la colère et l'amour. « D'accord, dit-il, je suis ici. Cette fois, je te protégerai pour toujours. » Quand Tabo trouva Lindiwe, il tomba à genoux. À ses côtés, Zanel se mit à genoux et prit les mains de sa sœur. « Ma grande sœur, mon chéri, nous sommes là maintenant », pleurait-elle. Les policiers, accompagnés de leur mère, se précipitèrent à l'intérieur. Le cri de la femme résonna contre les murs de la baraque. « Je suis venu chercher ma fille, mon Dieu, que cet enfer prenne fin maintenant ». Lindiwe fut emmenée à l'hôpital avec une ambulance.
Son corps était couvert de contusions, mais son cœur était fort. Dans la chambre d'hôpital, elle prit la main de Tabo. Merci de ne pas m'avoir laissé, dit-elle. Tabo sourit simplement. Si je ne t'avais pas trouvé, nulle part où vivre n'aurait eu de sens. Le mariage fut reporté. Mais, il n'était pas annulé. 2 mois plus tard, ils se marièrent lors d'une cérémonie plus simple mais beaucoup plus significative. Cette fois-ci, les fleurs sur la table n'étaient pas qu'un décor, mais des témoins. Parce que ces fleurs avaient été témoins de la survie de Lindiwe, de sa résilience et de son épanouissement, désormais sans l'ombre de personne. Dames années plus tard, le plus grand centre de solidarité féminine ouvert à Lusaka s'appelait le Jardin du Cœur. Chaque femme qui y entrait portait une fleur et en sortait avec un espoir. Et Lindiwe, assise à l'entrée, murmurait à chaque femme quand certains cœurs se brisent. Ils doivent être enterrés pour refleurir. N'aie pas peur de l'obscurité. Les racines y poussent. Et toi? As-tu déjà traversé une telle obscurité? Dans ces nuits où tu pensais être seul, pouvais-tu entendre cette voix en toi? Si tu es ici maintenant, si tu trouves un morceau de toi dans cette histoire, n'oublie pas, tu n'es pas seul. Laisse un dans les commentaires. Peut-être qu'à travers toi, une autre personne refleurira.